Bermula yang wajib bagi Tuhan Jalla wa Ala dengan tafsir. Artinya dengan tafsili, yaitu dengan terperinci. Inilah 20 sifat yang telah berdiri dalil aqli dan dalil naqli atasnya. Setelah minggu kemarin dijelaskan bahwasanya ada di dalam alam semesta ini ada yang namanya hukum adi, yaitu hukum kebiasaan yang terjadi di alam semesta ini, yaitu manakala apabila sebab makan maka terjadilah kenyang, sebab minum maka ampihlah haus, sebab obat maka sembuh. Itu semua hukum adi yang berlaku di alam dunia ini, dan hukum itu Allah juga yang mengolahnya. Allah yang hendak seperti itu. Jadi manakala hendak sembuh, kita harus datang ke dokter. Dengan sebab dokter itulah lalu dokter memberi obat, memberi resep. Nah, dan dengan sebab obat dari dokter itu, maka terjadilah biasanya tuh kita sembuh. Nah, itu hukum adi. Apabila kita lapar, biasanya yang kita ambil nasi, lain pulpen, lain harus nasi yang kita ambil supaya kenyang. Nah, itu Allah yang hendak seperti itu. Meskipun Allah kadang bergantung dengan nasi untuk mengenyangkan kita. Bahkan menurut ilmu tauhid, bahwa bukan nasi yang mengenyangkan, bukan obat yang menyembuhkan, akan tetapi hanya Allah yang kawa menyembuhkan, hanya Allah yang kawa mengenyangkan. Itu menurut menurut ilmu tauhid. Akan tetapi Allah yang hendak, bila ikam ya Allah hendak kuberi kenyang, maka harus melewat nasi, harus melewat makanan. Apabila ikam hendak sembuh, datangi dokter, datangi toko obat, makan obat, maka akan kuberi sembuh. Allah yang hendak seperti itu. Allah tuh begawi memakai sebab, memakai obat bila hendak menyembuhkan. Akan tetapi Allah kada tergantung lawan obat. Meskipun tanpa obat kita yakin, dan memang Allah sanggup menyembuhkan tanpa obat sekalipun. Akan tetapi Allah yang hendak, bila menyembuhkan manusia harus memakai sebab, harus memakai obat. Nah, itu keyakinan yang harus kita yakini. Allah tuh sanggup aja mengenyangkan perut kita tuh tanpa makanan, tanpa nasi, sanggup Allah. Tapi Allah nang hendak sistem yang diberlakukan Allah di alam semesta itu harus memakai hukum adi, hukum sebab akibat. Sebab makan ada akibat kenyang,
sebab berobat akibatnya sembuh. Ya kalau rancak kita gitu kalau kada mau pang hendak kanyang makan pulpen kada mau. Kenapa kada mau? Allah nang hendak kayak itu dah mengatur sistem di alam semesta kayak itu. Akan tetapi kita harus ingat, kita harus yakin, meskipun tanpa obat Allah mampu menyembuhkan kita. Meskipun tanpa makanan Allah mampu mengenyangkan parut kita. Ngatakan tuh, tapi Allah nang hendak memakai sebab tuh. Allah nang hendak, Allah nang mengatur kayak itu sudah. Dan sebab itu kada memberi bekas Jasidin semalam. Bahkan kita wajib meyakini di dalam hati bukan obat yang menyembuhkan, hanya Allah yang kawa menyembuhkan. Akan tetapi secara syariat minumlah obat, maka Allah insya Allah mau aja menyembuhkan. Bukti lain obat yang menyembuhkan semalam banyak nambah obat sudah tuh tapi meninggal juga. Nah itu bukti lain obat nak menyembuhkan banyak pala. Berobat ke situ kemari, berurut ke situ kemari, tetap nih angin apa? Angin duduk menyamak. Berobat sudah menyamak. Sangat Mbah Bulik tukang samaknya meninggal begitu. Nah, artinya lain tukang samak yang menyembuhkan. Meskipun tadilah tanpa obat Allah sanggup, Allah kuasa menyembuhkan kita. Meskipun tanpa pisau, Allah kuasa menatak bulu sapi. Akan tetapi Allah nang hendak menatak bulu sapi, ya Allah ambil lading yang parang yang landap. Secara ilmu tauhid lain parang yang memagat bulu sapi. Kita harus yakin tuh parang kada memberi bekas. Sebab tadi tuh, sebab tuh ya parang, obat, makan tadi ada ulun gambarkan semalam. Sebab sebelah sini gambarkan lagi nih supaya paham. Supaya nyaman memaham. Sebab obat dapat sembuh. Sebab makan akibatnya kenyang. Ini hukum adi biasanya seperti ini. Sebab parang akibatnya putus atau pagat. Nah, pagat kita aja sudah. Pagat atau putus. Nah, kalau ada yang pada mengerti pagat, putus. Nah, apabila hendak sembuh, jar Allah ikam ambil obat, maka disitulah kita akan melihat Allah yang menyembuhkan. Kadang-kadang hendak sembuh mengambil parang, kadang itu Allah mengatur alam semesta tuh. Meskipun sebab semua ini kada memberi bekas, kada memberi hasil, kada kawa memberi akibat. Allah jualah yang hanya Allah yang kawa memberi bekas, memberi akibat. Itu menurut pandangan orang-orang yang bertauhid kepada Allah.
Di dalam ilmu tauhid sebab ini sebenarnya tidak bisanya memberi akibat. Hakikatnya yang tahu memberi akibat hanya Allah. Buktinya kada seberataan orang berobat tadi dapat sembuh. Artinya apa? Obat ini sebenarnya secara hakikat kada kawa memberi sembuh. Parang ini pun sebenarnya kada kawa memberi putus, memberi pagat. Buktinya banyak orang yang tanggung ditimpas. Nah, artinya lain parang nang memberi pagat secara hakikat. Akan tetapi Allah nang hendak, bila Allah hendak menyembuhkan, jar Allah ambil obat. Jika mun hendak kanyang, jar Allah makan, jangan mengambil barang. Kada pas sistemnya. Allah baulah hukum adil. Nah itulah makanya orang-orang yang bertauhid, yang ma'rifat itu kada terdinding lagi hati mereka. Meskipun mereka minum obat, hati mereka tetap nang menyembuhkan hanya Allah. Obatnya dimakan, syariatnya dimakan, hakikatnya di dalam hati jalan bahwa hanya pian ya Allah nang kawa menyembuhkan ulun. Adapun obat ini hanya sekedar ulun basyariat aja. Buktinya rancak sudah terbukti ulun minum obat nih kata sembuh-sembuh. Artinya lain obat nang kawa memberi bekas. Nah itu jar sidin semalam lah, bahwa sebab semuaan sebab ini banyak kali lagi. Sebab rajin belajar jadi pintar, sebab hemat menabung jadi sugih, sebab cangkal berusaha maka jadi sugih. Sebab, tapi sebab kada kawa memastikan hasil. Buktinya kada sebarkan orang cangkal berusaha dapat sugih. Seandainya cangkal berusaha pasti menghasilkan sugih, tentu sebaratan orang nang cangkal bagawi, semuaan orang nang cangkal bagawi maka sugih. Akan tetapi nang memberi rezeki hanya Allah. Ada nang tapi cangkal aja bagawi guring ngejadi toko sugih. Ada nang buka behemat siang malam kada sugih-sugih. Ada juga. Artinya membuka toko itu hanya syariat. Adapun nang memberi rezeki tetap yang kau memberi rezeki hanya Allah. Itu wajib kita yakini dalam hati. Itu salah satu akidah yang wajib kita yakini dalam hati. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah lah. Akidah Jabariyah, Qadariyah lain pula. Nah, Jabariyah itu dikategorikan akidah yang sesat, dan juga Qadariyah. Adapun yang seperti ini akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wajib kita berkeyakinan seperti yang ulun terangkan tadi, jangan sampai salah tuh. Makanya sebetulnya hati-hati benar belajar tentang akidah nih. Kada boleh salah. Kada boleh salah guru pulang. Kena ngalih. Dan tersebut di bawah tiap-tiap sifat dengan maknanya beserta dalilnya, beserta lagi tersebut kepatutan atau amalan orang mukmin yang muktakid pada Tuhan bersifat dengan sifat-sifat itu. Maka itulah akhlak mukmin yang sempurna. Nah, jasidin kena di bawah kena aku sebutakan jasidin sifat-sifat Allah secara terperinci dengan dalil akli dan dalil naklinya. Kayaknya disebutkan sidin di bawah. Setelah ini, nah, warak sudah.
Jadi ada 20 sifat Allah yang wajib kita yakini di dalam hati. 20 sifat kena. Ada dalilnya pulang di sini disebutkan kena di bawah ini. Dalil aklinya ada, dalil Qur'annya ada, dalil nakli. Di sini Quran semuaan lah, kada ada hadisnya. Kebetulan sini dalil Qur'annya yang sebutkan sini. Adapun lain-lain sifat Jalla wa Azza yang tiada hingga banyaknya, maka wajib atas tiap-tiap mukallaf mengetahui dengan ijmali saja. Nah, jadi sebenarnya sifat Allah itu banyak, ada 20 sifat nih aja. Sebujurnya banyak dan tidak terhingga banyaknya. Akan tetapi kita yang wajib tahu, ulama-ulama kita Ahlus Sunnah wal Jamaah menyusun, cukup wajib tahu 20 sifat ini aja. Atau secara ijmali aja. Jadi di dalam perkataan muttasifun bikulli kamalin, artinya bersifat Allah Ta'ala dengan tiap-tiap sifat kesempurnaan. Sebujurnya jasidin Allah tuh banyak besi sifat, kada kawa dihitungi. Berapa buting sifat Allah tuh? Hanya Allah yang tahu. Dan kita cukup meyakini dengan dalil secara kesimpulan aja jasidin. Secara kesimpulannya kayak apa? Cukup kita meyakini bahwa Allah mempunyai sifat-sifat kesempurnaan. Artinya Allah tuh sempurna. Sifat sidin yang banyak tuh kita yakini Allah tuh sempurna aja kita. Cukup kayak itu sidin dengan dalil ijmali. Adapun yang mustahil pada Tuhan Jalla wa Azza dengan tafsili, maka adalah itu 20 perkara. Nah, yang mustahil bagi Allah Ta'ala sifat itu 20 juga. Lawanan 20 sifat yang wajib satu persatu disebut sesudahnya sifat itu. Adapun yang mustahil pada Tuhan Jalla wa Azza dengan ijmali, yaitu ada di dalam perkataan munazzahun an kulli naqsin wa ma khatara bil bal. Artinya maha suci Tuhan daripada tiap-tiap kekurangan. Sebujurnya jersiden sifat-sifat mustahil bagi Allah tuh banyak juga, dan kada terhingga juga yang mustahil bagi Allah. Akan tetapi kita cukup secara kesimpulan aja meyakininya, yaitu Allah mustahil berisi kekurangan, Allah mustahil berisi sifat kekurangan, dan maha suci daripada barang yang tercita-cita di dalam hati. Dan Allah itu mustahil seperti apa yang kita bayangkan. Zat Allah itu aja sendiri kada mungkin seperti apa yang kita bayangkan. Contoh, kita ini membayangkan zat Allah ini mungkin Allah tuh yang kayak cahaya. Kalau lah zat sidin itu aja, kada mungkin Allah kayak itu. Maha suci Allah seperti cahaya. Kita bayangkan lagi mungkin Allah tuh mungkin ganal banas orangnya Allah tuh jar. Napa bunyinya Allah maha besar bisa ganal banas Allah tuh jar. Nah, kada mungkin juga Allah tuh seperti apa yang kita bayangkan. Pokoknya seperti apa yang kita bayangkan, maha suci Allah dari seperti itu. Kita wajib berkeyakinan seperti itu. Terus seperti apa Allah? Hanya Allah yang tahu. Kita wajib meyakini Allah mustahil bersifat kekurangan, dan mustahil zatnya seperti apa yang terlintas di pikiran kita. Pokoknya bila ada terlintas di pikiran kita, mustahil Allah seperti itu. Itu aja yang kayak apa Allah, hanya Allah yang tahu. Itu adalah. Nah, di antara pentingnya kita mengaji ilmu tauhid inilah, di antara pentingnya yaitu supaya kita mengenal akan Allah.
dan mengenal akan diri kita sebagai manusia ini, siapa kita, siapa Allah, siapa kita. Itu karena hasil belajar tauhid. Allah adalah Tuhan yang maha sempurna, adapun kita manusia hanyalah seorang hamba. Kita hanya hamba. Arti hamba kita nih kada beisi apa-apa. Hamba ngarannya hamba, la haula wala quwwata illa billah. Itu hamba tuh. Hamba tuh kada beisi daya, kada beisi upaya kecuali dengan pertolongan Allah. Tafsir la haula wala quwwata illa billah secara ringkas yang disebutkan oleh Syekh Nawawi Al-Bantani di dalam salah satu kitab beliau, arti la haula, tidak ada daya dalam menghindari berbuat maksiat, la haula wala quwwata, dan tidak ada kekuatan dalam mengerja taat, illa billah, kecuali dengan rahmatnya Allah, kecuali dengan pertolongannya Allah. Jadi kita hamba ini sebujurnya kada kawa kita nih menghindari daripada maksiat tuh. Kita nih kada kawa sebujurnya taat sembahyang 5 waktu nih sebujurnya kita nih kada kawa. Kenapa jadi kawa? Illa billah, karena rahmat Allah, karena pertolongan Allah si hamba nih jadi kawa. Jadi kawa sembahyang tuh sebujurnya rahmat Allah jualah nang menolongi kita. Kita bang sebujurnya hamba nih apa hamba? Kada beisi apa-apa, kada kawa beisi taat tuh kada kawa. Suara bagus sebujurnya lain suara kita, itu rahmatnya Allah. Harta banyak sebujurnya harta itu dari Allah dan masih milik Allah. Ingatakan dong, jangan sampai tak akui itu rahmat Allah, itu pertolongan dari Allah. Alim benar orangnya nih, sarabah hafal banyak hafalan, hadis banyak hafalan, Quran banyak hafalan, tetap seorang hamba kada memiliki hafalan, kada memiliki kealiman. Yang alim hanya Allah. Hafalan kita, kealiman kita itu dari Allah dan masih milik Allah. Hamba kada beisi apa-apa, kada beisi apa-apa tadi Pak. Itu seorang hamba. Makanya tingkatan ikhlas yang paling tinggi, tingkatan ikhlas yang paling tinggi itu nah, ikhlasnya para wali-wali Allah ini paling tinggi lah. Mereka meskipun banyak ibadahnya, meskipun tiap tengah malam bangun sembahyang tahajud tiap tengah malam, yang sunat-sunat semuaan digawi, tetap hati mereka, aku hamba, aku kada pernah memiliki apa-apa, kada pernah beisi apa-apa, aku kada beisi pahala. Hamba ini kada beisi apa-apa tadi Bang. Terus kenapa jadi kawas sembahyang tengah malam? Itu jar orang-orang sol, orang-orang wali, itu pertolongan Allah juga. Mun kada ditolongi Allah, aku kada kawa juga bangun tengah malam, kada kawa juga mengangkat takbir, kada kawa juga mengambil banyu baudo. Itu tingkatan ikhlas yang paling tinggi. Hasilnya apa? Dengan perasaan seperti itu, mereka kada mengharap apa-apa, mengharap surga kada. Apa nang diharap? Kada beisi gawian apa-apa, pahala kada beisi. Mbak ibadah seumur hidup nang ikam gawi itu bang apa?
Itu pertolongan Allah juga, rahmat Allah juga. Aku kada beisi apa-apa. Terus ikam hendak apa? Kada kawa aku betagih apa-apa. Beisi pahala aja kada, beisi ibadah aja kada. Maulah aku betagihan apa-apa, kada pantas aku betagihan. Nang manulungi beribadah Allah. Maulah aku nang betagih-tagih betangsa-tangsa surga, kada pantas rasanya. Itu ikhlas nang paling tinggi. Mereka kada merasa kawa begawi apa-apa kecuali rahmat Allah juga. Jika kada rahmat Allah jar mereka tuh aku kada kawa apa-apa juga. Taufik hidayah itu dari Allah juga. Hidayah nang maulah aku hendak beribadah tengah malam tuh, nah setiap malam hidayah tuh dari mana? Petunjuk tuh Allah juga nang memberi. Terus bang taufik bang, nah maulah aku kawa bangun tengah malam setiap malam. Itu siapa nang memberi taufik? Allah juga aja mereka. Pantaslah aku betagih-tagih surga. Sedangkan seberataan nang aku gawe ini pertolongan Allah juga. Itu tingkatan ikhlas mereka. Ada kita rancak kenapa jadi beribadah hendak surga, kada hendak neraka. Itu ikhlas juga. Ayo aja kita di level itu barang. Nya tingkatan ikhlas itu ada 3. Tadi ulun tanang di atas berdahulu. Harus selalu menjelaskan dari bawah dulu. Dari level yang kayak kita nih nah. Level awam kayak kita nih. Kenapa kita beribadah nih tiap 5 waktu nih, kenapa nah? Ayo periksa hati kita, periksa, telusuri kenapa kita beribadah. Jadi rajin beribadah nih 5 waktu. Masing-masing selami hati kita hendak apa? Itu niat. Niat tuh dorongan hati, dorongan motivasi kita tuh nah untuk menggawi sesuatu, itu niat. Imbi'ath yang tuh bahasanya tuh imbi'ath. Nah contoh kita pagi-pagi itu nah tulak ke Banjar begawi, sekalinya begawi. Nah berarti kita bangun pagi itu motivasinya niatnya hendak begawi sekalinya, meskipun kada terucap di muntung aku hendak begawi lillahi ta'ala. Nah itu lapas niat. Nah itu niat ngarannya. Motivasi kita hendak ke dokter tuh nah ke puskesmas, kenapa kita tuh telusuri ya hendak sembuh. Nah itu niat ngarannya. Nah motivasi kita hendak turun ke masjid nih nah apa? Tanpa terucap sebenarnya kita nih hendak menuntut ilmu aja. Kita habis maghrib situ ada pengajian, meskipun kada terucap di muntung, tapi hati kita tuh sudah ada niat kayak itu. Nah itu niat ngarannya. Itu niat. Nah kita ini paling kada ikhlas tingkat nang paling rendah kayak apa ikhlas kita nih, yaitu mengharap pahala, mengharap surga. Hendak apa ikam sembahyang? Supaya aku dapat pahala. Itu ikhlas ya, ikhlas. Dan ikhlas itu bujur dan seperti itu benar. Kayak itu gin harap sudah. Ini hendak apa nih menuntut ilmu nih, kenapa nih? Hendak pahala apa? Nah ikhlas dah tuh. Ikhlas gitu gin harap dah. Ini kenapa nih menyampui masjid misalkan? Karena padahal ada yang menyuruh hendak pahala kan? Aku hendak balasan di akhirat tuh harap bana sudah tuh. Harap sudah. Level kita yang seperti itu pun harap sudah. Ini kenapa nih misalkan nih membacakan kitab di muka sini hendak pahala aja loh. Hendak akhirat. Meskipun ibaratnya telah kenapa menyapu masjid padahal kan ada upah. Aku hendak pahala, hendak balasan di akhirat kayak aja. Aku kada hendak balasan di dunia sini. Nah itu ikhlas tuh. Minimal ikhlas tuh seperti itu, hendak pahala, hendak surga, harap sudah orang nang kayak itu tuh. Sapuinya masjid tiap hari.
Padahal kada diupah-upah orang nih. Kenapa? Di hatinya hendak pahala aja. Turun jadi imam tiap subuh. Kenapa jurang? Hendak pahala tuh. Padahal kada digaji nih. Ada papa. Aku hendak digaji di akhirat aja kayaknya. Oh, itu harat bana sudah. Harat sudah enggak itu tuh. Harat sudah. Kenapa nih umpat katakan papan tulis, umpat katakan meja? Kenapa? Hendak balasan di akhirat kayaknya. Padahal kan diupah orang nih. Kenapa jadi mau aja? Aku hendak minta balas di akhirat aja kayaknya. Ikhlas tuh. Minimal ikhlas, hendak minta balasan di akhirat. Ikhlas tuh sudah. Apa balasan di akhirat? Ya surga. Jadi niat kita beribadah itu hendak surga tuh ikhlas sudah. Harap sudah tuh. Bujuran harap sudah nang kaya itu orang nang kaya itu tuh harap benar sudah. Jarang sudah orang ada yang seperti itu. Jarang. Kebanyakan kita bahkan kadang-kadang lah. Misalkan ulun nih. Maju di sini nah. Bacaan kita hendak apa? Supaya dipadahkan orang hebat, supaya dipadahkan orang alim. Nah itu kada ikhlas tuh. Hendak dipadahkan orang alim ngarannya, hendak dipadahkan orang hebat kada hendak surga tuh. Nah, kenapa membacakan kitab hendak balasan surga? Nah, itu ikhlas sudah tuh. Harap bana sudah tuh. Dibari orang kaduit ikam kada apa-apa lah ikam, kada apa-apa tuh. Kenapa jadi kada apa-apa? Aku hendak minta balasan kena di akhirat aja kena. Aku hendak surga aja. Ikhlas sudah tuh. Bujuran kada apa-apa, kada aku bari duit di situ. Kada apa-apa tuh. Mun ko bari pang, terima tuh. Ya kada boleh pang menolak. Kalau wae mbak dibari misal nih, bahasa sapo masjid lah dibari orang. Nah, aja aku membari, kada usah. Aku hendak balasan di akhir. Jangan mun dibari orang tuh ambil pintarai. Ikhlas tuh andaknya di hati, lain di situ kada. Jadi kada kau jadi dipadahkan dang bilanya dibari duit, kada ikhlas, kada juga. Kada kau menilai ikhlas lawan kada tuh Allah, inya lawan Allah aja yang tahu. Kita kada boleh menilai orang, wow itu bahasa aku mentang-mentang diberi duit benare, kada boleh kita kayak gitu. Siapa tahu di hatinya ikhlas. Kada boleh kita menyambati orang. Kita memeriksa hati kita seorang aja. Kalau melihat orang ikhlas aja kita. Melihat orang ngajar, oh sidin ikhlas aja kita gitu aja. Tapi sidin tuh dia bari orang duit juga aja. Kan di situ andakan ikhlas tuh lain di amplop lain. Andakan ikhlas tuh di hati sidin dan Allah aja yang tahu. Kita kada boleh menilai orang kada ikhlas, kada boleh. Tasawuf mengajarkan kada boleh kita menilai orang jelek, kada boleh sangka buruk ngarannya kita. Apabila hati kita menilai orang jelek, itu yang jelek tuh lain orang. Itu yang harus dibaiki itu hati kita. Kita kada boleh menilai orang kada baik tuh kada boleh. Bila ada lah kita tuh terlintas, riak inya tuh aja. Hendak minta upah benar aja. Itu yang rigat tuh hati kita. Hati kita nang perlu dibaiki. Lain orang tuh lain. Berarti hati itu masih rigat. Hati yang rigat, inya selalu menyangka dengan orang tuh rigat terus sangkaannya. Itu ciri hati kita tuh masih rigat. Kalau kita melihat orang, oh si Dinto ikhlas aja kita, itu udah selesai titik udah. Kada boleh kita kada boleh. Ikhlas yang peringkat yang nomor 3 lah kayak itu sudah. Harap mana sudah. Ikhlas level 2 pula. Ikhlas level 2 ini
inya beribadah kada hendak surga, kada takutan lawan neraka. Terus kenapa jadinya beribadah? Aku jadinya beribadah supaya Allah ridho lawan aku. Cukup ridho Allah, supaya Allah senang lawan aku. Meskipun jarnya aku diberi surga kah, kada kah, yang penting Allah ridho lawan aku jadinya. Nah, itu ikhlas yang level yang kedua, tertinggi pada yang tadi. Yang tadi itulah seandainya itulah yang ikhlas hendak surga tadi. Seandainya turun malaikat, dipadahi malaikat, hai fulan, ikam sudah kulihati di lauhil mahfuz, ikam masuk neraka, takdir ikam masuk neraka. Hah? Iya kah aja? Mun kayak itu sampai aku beribadah aja, sia-sia juga aku beribadah. Nah, ikhlas nomor 3 ini masih ada kelemahan, tapi itu harap sudah. Tapinya mau unting surga, bila diberi Allah neraka kada beribadah lagi lawan Allahnya. Ada di dalam kitab Ayyuhal Walad, ada seorang ahli ibadah, beribadah aja orangnya. Kitab Ayyuhal Walad karangan Imam Al-Ghazali yang pernah ulun bawa di sini semalam sekali itu nah. Nang ulun bawa bacakan hadis di dalam semalam sekali, hadis yang apa semalam itu ya? Yang barang siapa yang 40 tahun ke atas itu sana, itu kitab Ayyuhal Walad. Dan di situ ada juga riwayat bahwa ada seorang ahli ibadah, beribadah aja gawiannya. Habis itu malaikat, salah satu malaikat disuruh Allah turun. Wahai malaikat turun, padahi kalau ahli ibadah tu nah, padahi bahwa inya tu sudah kutakdirakan masuk neraka. Padahi akan turun malaikat. Turun malaikat, dipadahi malaikat wahai ahli ibadah, bahwasanya aku diperintah Allah untuk menyampaikan bahwasanya ikam sudah ditakdirkan Allah masuk neraka. Apa jawaban ahli ibadah tersebut? Iklan dulu lewat, iklannya galuh. Apa jawabannya? Meskipun aku sudah ditakdirkan Allah masuk neraka, aku tetap beribadah. Kenapa? Karena itu memang sudah tugasku sebagai hamba. Tugasku beribadah kepada Allah. Diberi Allah surga kah? Diberi Allah neraka kah? Tetap tugasku sebagai hamba ini beribadah lawan sidin tetap. Nah, itu contoh ikhlas level yang tertinggi pada yang pemulaan tadi. Yang pemulaan tadi kan seandainya ada malaikat dia turun, disambat malaikat pulang, ikam sudah di lauhil mahfuz, kulihat ikam ini masuk neraka, sudah tulisannya. Oh iya kah? Itu sia-sia aku beribadah. Pingin aku beribadah, ya kan dapat surga juga. Nah, itu ikhlas juga. Tapi kan dapat kayak itulah mun orang beribadah sebab ibadah, insya Allah masuk surga. Meskipun Allah sanggup memasukkan orang ahli ibadah ini ke neraka, akan tetapi Allah itu biasanya kalau orang beribadah dimasukkan sidin ke surga, dan itu memang janji Allah seperti itu. Apabila taat maka akan kumasukkan ke surga, apabila ketujuh maksiat maka aku akan masukkan ke neraka. Meskipun Allah sanggup memasukkan ahli ibadah itu ke neraka, Allah sanggup, akan tetapi Allah
janji Allah. Apabila kita taat maka akan dimasukkan sidin ke surga. Nah, itu janji Allah. Jadi jangan takutan beribadah. Kayak tadi, apabila minum obat, biasanya Allah beri sembuh. Apabila rajin belajar, biasanya Allah beri pintar. Meskipun kata pasti, tapi biasanya Allah dan janji Allah seperti itu. Dan Allah tidak pernah mengingkari janjinya. Tapi secara hakikat lah, secara memandang hakikat Allah itu sanggup gitu. Nah, kuasa aja sih Din. Kalau kita beribadah terus, Allah tuh kada kuasa lagi memasukkan kita ke neraka. Kadang-kadang itu Allah tuh masih punya kuasa memasukkan kita ke surga tuh. Dan sebaliknya, Allah punya kuasa memasukkan ahli maksiat ke surga. Allah punya kuasa. Akan tetapi Allah kada seperti itu. Walaupun sidin sanggup, tapi sidin kan menggawe kayak itu. Nah itu kita supaya mengenal Allah aja, saking kuasanya Allah tau. Ahli maksiat tuh Allah sanggup dia masukkan ke surga. Bahkan ahli ibadah Allah sanggup memasukkan ke neraka. Itu secara hakikat tuh kita harus mengenal seperti itu Allah. Seperti itu kekuasaan Allah terhadap makhluk-makhluknya. Akan tetapi Allah kadang menggawe kayak itu. Apabila hendak menggawe akan kayak itu juga tuh. Orang maksiat nih lah. Banyak kalau sejarah kalau seorang pelacur, kitab apa tuh tadi ketulenan, yang meminumi anjing. Anjing kehausan, hingal, julur ilat. Ada air banyu tapi jauh di sumur. Ada waninya mengambil. Lalu seorang pelacur tadi hanyar bulik dari tempat pelacuran nih. Hanyar bulik. Menghitung duit, banyak duit bulik kayaknya. Melihat anjing kehausan, dipaculnya sepatunya. Jaretnya ditali, diambilakannya banyu di sumur. Turunakannya masuk kayak banyu di sepatunya tuh, tariknya banyunya, dapat banyu, diminum makannya ke anjing nang julur ilat tadi tuh, sampai anjing tadi tuh sampai haus, sampai ke rumah. Entah kenapa dapat petunjuk dari Allah, menyesal inya lawan gawiannya selama ini melacur, betobat inya, tetangis inya, tobat bujur-bujur, banyu matanya titikan karena mengingat dosa. Itu tobat tuh. Ciri tobat kita diterima itu apa nah? Cirinya banyu mata kita tuh gugur, mengingat dosa-dosa kita bahari. Bila banyu mata kada pernah gugur karena mengingat dosa, diragukan tobat kita diterima, diragukan. Artinya kita kurang menyesali lagi. Mun orang tuh bujur-bujur menyesal kelakuan bahari itu nah, bujur-bujur menyesal. Titik banyu mata. Setetes banyu mata itulah bukti dan tanda-tanda taubat kita itu diterima. Air mata penyesalan. Setelah menyesal, berjanji pulang di dalam hati, bertekad untuk tidak mengulangi lagi. Itu taubat. Arti taubat itu, syarat taubat itu dua tuh aja. Imam Ghazali memandahi syarat taubat itu dua. Pertama, menyesali apa yang pernah kita gawe. Nang kedua, bertekad untuk kada menggawi lagi. Bila ada dua poin ini di hati kita, itu ciri taubat kita tuh. Taubatan nasuha namanya. Itu cirinya. Bila kada menyesalnya, bila bujur menyesal tuh. Orang menyesalnya biasanya tangis-tangis. Biasanya mun kada tangis-tangis lagi, kurang lagi menyesalnya tuh.
Diragukan lagi, menyesalnya tuh kayak diragukan lagi karena ada bukti. Sesuatu yang benar tanpa bukti itu masih diragukan meskipun benar. Ulun kada mencuntang, ulun kada membunuh, tapi buktinya ada. Diragukan masih kebenarannya di sidang. Itulah. Para kisah sudahlah, terus akan dikit lagi dah. Nah, itu ikhlas yang nomor 2, ikhlas yang tingkat pertama tadi sudah jelaskan pula ikhlasnya para wali-wali Allah Ta'ala. Ikhlas mereka itu kada mengharap apa-apa, mengharap surga kada, mengharap neraka kada, mengharap diridai Allah kada. Kenapa kada mengharap-harap apa-apa? Karena mereka merasa kada pernah menggawi apa-apa. Kenapa kada pernah merasa menggawi apa-apa? Padahal banyak ibadah mereka tuh. Karena mereka merasa ibadah mereka seumur hidup nang mereka gawi itu pertolongan Allah jua ya Rabbi. Kata mereka. Ini nang menggawi menyapui masjid nih misalkan. Ami misalkan nang menyapui masjid misalkan nih. Timbul ulun nang minta upah. Mana upah menyapu masjid tadi aja? Maka nang menyapu tadi lain ikam jan. Jadi ikam nang minta upah lah. Nah, harusnya nang kada merasa menyapui masjid ini kada pantas minta upah. Nah itulah orang-orang wali itu mereka kada merasa menggawi, lalu mereka kada merasa pantas untuk minta upah. Kenapa kada merasa menggawi? Karena mereka sadar tingkatan makrifat mereka itu tinggi sudah, mereka tahu sudah, mereka kenal lawan Allah, mereka kenal dengan diri mereka hamba, kada berisi apa-apa dan kada kawa apa-apa selama-lamanya. Itu hamba itu kada kawa apa-apa, beribadah kada kawa, berisi bacaan pasih kada kawa pasih, kada Allah menolongi. Kada kawa ingat lawan ayat nih panjang nih sebujurnya, dan mereka aku nih kata kawa juga mengingat ayat tuh mengkada Allah nang menolongi. Jadi sebujurnya gawian Allah aja bebuannya nang menolongi, masa aku nang lebih pinta kada pantas kalau jadinya aku mengharap surga, sedangkan ibadah nang ku gawi selama ini aja Allah juga nang menolongi, masa aku nang meminta surga. Nah, itulah ikhlas para wali-wali Allah Ta'ala. Kita cukup yang nomor 3 tadi cukup ya. Ikhlas karena hendak surga, cukup dah. Harap sudah tuh, bujuran tak? Hebat sudah. Tapi insya Allah tingkatan ikhlas kita tuh akan naik dengan sendirinya. Sekadar ilmu yang kita pelajari kena, sekedar ilmu yang kita tuntut, apalagi kita kena belajar ilmu ma'rifat ini, ilmu tauhid. Insya Allah ikhlas kita tuh meningkat dengan sendirinya. Sekedar ilmunya, sekedar ilmu ma'rifat kita kepada Allah. Yaitu kenapa kita mengharap surga? Karena kita merasa kita nang menggawi ibadah itu masih ibadah akhirat kena. Kehendak apa aja Allah? Kehendak surga ya Allah. Kenapa ya kehendak surga? Ulun tohok beribadah 5 waktu, rutin berjamaah. Urun nang ajan tuh ulun harus di masjid dah. Oh kayak itu aja Allah. Terus nang menolongi kami ibadah itu siapa? Apian juga bang aja nang ulun jadi kawan. Artinya itu sebujurnya kita tuh kada pantas sebujurnya tuh. Tapi Allah tuh maha adil. Ayo aja Allah berkat ibadah kamu kah? Ayo aja berkat ibadah kamu. Dengan rahmatku ya Allah ku masukkan ikam ke surga. Nah kita nang orang awam nih tolerir
Dia terima Allah aja alasan kita tuh. Aja ya Allah, ikhlas juga itu ngarannya. Meskipun ikam harap surga, diterima Allah juga ikhlas kita nang tingkat paling bawah tadi itu. Harap sudah daripada beribadah, hendak dipuji orang. Sudah Kaisa? Sudah. Sampai situ gitu lah. Wallahu a'lam bishawab. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله. Subhanallah wa bihamdihi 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 ya Allah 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al wa awsil wa hdi wa balligh wa taqabbal thawaba ma qara'na wa ma 'amilna min anwa'il khairat bifadlika ila ruhi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syairil anbiya'i wal mursalin wa ali kullin was sahabati wal qarabati wat tabi'in wa tabi'ihim ila yaumiddin. ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلديهم في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمفسرين والقراء والمفسرين والسادات الصوفية والمحققين وأولياء الكون أجمعين ثم إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واشرنا في زمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أذان العشاء.